Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku bakalan unboxing mainan anak bentar. Naila. Aku punya mainan baru nih guys. Like, comment, share, and subscribe. Nah, daripada kita buka. Bentar ya, ini susah banget. Nah, udah jadi guys. Susah banget. Ini belum jadi belum bisa. Yang satunya oh ya, di belakangnya juga ada gambar-gambar tuh guys. Ini ada popcorn, ada keranjangnya, ada ayam, ada sayur, ada jagung, ada kayak berbeda gitulah, ada kasirnya, ada uangnya, tiketnya, juga ada koinnya, ada opennya.